man banta Moria si nikelengi kami. Jumpa ka kita i bas PA Morianta enda. Janah arapken kami maka kerina kita tetap mejuah-juah la kurang sada kai pe. I bas wari enda si jadi bahan PA Morianta, ibuat i bas Pengerana 11 ayat 9 seh Pengerana 12 ayat 1. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan i bas paksa enda. Arapken kami maka KesahNdu si Badia tetap nampati kami, i bas kami ngorati KataNdu, segelah banci antusi kami dingen ipakeken kami. Endam kami Tuhan reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen ni Dibata, Pengerana 11 ayat 9 seh Pengerana 12 ayat 1, bagenda kata Dibata. O kalak si nguda denga, meriahlah atendu. Meriahlah atendu tupung kam nguda denga. Lakokenlah kai si atendu ilakokenndu, dingen ikutkenlah sura-sura pusuhndu. Tapi inget maka Dibata kap si ngadili kerina kai si bahanndu. Ola pelepas dirindu i bas aru ate ras ukur gulut, sebab kengudanndu labo ndekah. Tupung paksa ngudandu ingetlah si nepa kam, ope denga seh tahun-tahun si dem alu kiniseran, tupung si e pagi bagenda nge nindu, "La kal meriah nggeluh enda." Kekelengen ni Dibata, si jadi tema PA Morianta natang-natang kegeluhen anak si nguda. Lit lagu anak si nguda, lagu gereja nina bagenda, "Masa muda sungguh indah, masa penuh cita-cita." Masa muda, masa sungguh indah. Kekelengen ni Dibata, adina siinget pe kerna kuga masa mudanta sebagai kita Moria, kuakap dah kam mbue kal ceritanta. Uga riahna siakap pulung, uga riahna siakap gawah-gawah, uga riahna siakap cerita ras teman-temanta, uga riahna siakap nandangi masa mudanta, luar biasa. Kuakap adina kita cerita. E maka kekelengen ni Dibata, i bas wari enda, i bas kita ngelakuken PA Morianta pe, kembali e iingetken man banta, terlebih nandangi anak-anakta si nguda. Natang-natang kegeluhen anak si nguda. Kuakap ia pe tengah-tengah kegeluhenna, adi bas masa mudana, tentu e me si arapkenna banci meriah iakapna i bas masa mudana. Ola ka min sanga masa muda ndele-ndele ate je lalap bage, tapi banci min inikmatina masa mudana, tapi masa muda si banci membawa hal yang baik man bana. E maka payo kal temanta enda uga sekalak nande, uga Moria banci natang-natang kegeluhen anak si nguda, anak permata. Tapi sope kita banci natang-natang kegeluhen anak si nguda e, mehuli akap kami adi siangka kerna jaman situasi anakta si nguda, si berbeda ras situasi keadaan kita sebagai orang tua. Anakta si nguda e adalah anak jaman milenial. Ertina situasina e me jaman si sangat dekat dengan internet. Dia sangat suka ketika i bas tengah-tengah geluhna e media sosial e menjadi kebutuhanna. Bage ka pe dah kam bas kegeluhenna, perilakuna si konsumtif, bage pe ia gampang bosan dengan barang-barang yang dia miliki, janah nina, "No gadget, no life." Adi la lit gadget e, la akapna nggeluh. e. Bage me kapndu situasi anak-anakta si nguda. Mungkin berbeda ras kita jamanta. Si jamanta mungkin bekerja itu adalah suatu hal yang sangat penting sekali. La perlu nandangi mbuesa main-main ras si debanna, sedangkan dia adalah i bas perpulungenna, i bas kiningudana, bagi dia adalah sharing is cool, artina pulung je, e me kegeluhenna, e me keriahenna. Maksud kami kekelengen ni Dibata, ketika kita mengetahui anakta si nguda e, kuga kin ia, kuga situasina, kuga jamanna, je maka kita mungkin punya kekuatan guna natang-natangsa. Adi ndai sinen Pengerana 11 ayat 9, bage pe seh ku 12 ayat 1. Si ngatakenca, "O kalak si nguda denga, meriahlah atendu, meriahlah atendu tupung kam nguda denga, lakokenlah kai atendu ilakokenndu, dingen ikutkenlah sura-sura pusuhndu." Arah e si pemena si ngatakenca bahwa segelah min sebagai kalak si nguda, memang ia banci menikmati masa mudana. Meriahlah atendu, meriahlah atendu tupung kam nguda denga. Artina bahwa di dalam masa muda itu banyak hal yang situhuna bisa erbahanca meriah akapna. Meriahlah. Ya, nikmatilah masa muda kamu. Saja ngenca ikatakenna i jenda, ingetlah maka Dibata kap si ngadili kerina kai si bahanndu. Ertina dah kam labo dalih, nikmati masa mudandu e, sebab labo ndekah. Silahkan, bermeriahlah i bas masa mudandu. Tapi ingetlah, Dibata si ngadili kam, artina ada batasnya. Ya, lit batasen, segelah ola pagi jadi penyesalen nandangi anak si nguda. Silahken, adi pulung atendu, labo dalih, silahken. Adi erbahanca kam merasa cool, merasa meriah. Adi atendu make gadgetndu, silahken. Adi erbahanca kam merasakan status yang bisa diterima oleh kaumndu. Bage ka pe misalna, adina atendu erbahan status i bas media sosial, silahken, labo dalih. Adi erbahanca meriah akapndu. Ya. Ertina kekelengen ni Dibata, oh, kalak si nguda, kita memberikan waktu bagi mereka untuk bisa menikmati masa mudana, tapi lit kepe batasenna, segelah ola terjadi penyesalen. Di situlah peran Moria, peran nande man anak si nguda. Sebab dah kam adi anak si nguda banci kebablasen. Ban riahna akapna, e maka la lit batasen kai pe. Ini kan dunia kami, ini suka kami, bage. Jadi lanai lit batasenna. Tapi maun ka kita sebagai orang tua terlalu mengekang mereka, sehingga mereka tidak bisa menunjukkan akan dunia mereka. Ya, sebab mbue ka nge si labo salah dalam duniana. E maka kekelengen ni Dibata arah bahan tema enda ngajuk kita sebagai Moria untuk terlebih dahulu memahami dunia mereka, dan ketika e banci sitatang-tatang kegeluhenna, sitempatken ia supaya dia bisa menjadi berkat di dalam kehidupanna. Sipeduaken, arah bahan enda pe guna ngataken man anak si nguda nina, "Tupung paksa ngudandu, ingetlah si nepa kam. Ope denga seh tahun-tahun si dem alu keriah kiniseran, tupung e pagi bagenda nindu la kal meriah nggeluh enda." E ngatakenca bahwa masa muda ini tidak lama. Kita gia akapndu dah kam la ndekah, ya. Artina bahwa begitu penting masa muda, tetapi dalam pentingnya masa muda itu dipergunakan dengan sebaik-baiknya, Sebab lit masana lanai pagi banci inanami, tapi justru enggo reh kinituan, urak gegeh, urak pemegi, urak pengidah, si erbahanca lanai terbahan bagi waktu masa muda. E maka kekelengen ni Dibata selaku Moria, mari siajuk anak-anakta si nguda, segelah memakaikan waktuna i bas masa mudanya dengan penuh produktif, ya, dengan penuh kreatif, bage pe menikmati masa mudana. Segelah tuhu-tuhu alu bage hal kiniulin, keriahen, e me pagi si banci inanamina. Kai banci silakoken guna natang-natang kegeluhen anak si nguda ketika kita mengetahui zaman mereka yang berbeda dengan zaman kita? Si enggo ndeher ras gadget, si enggo ndeher kal dengan media sosial, si punya hidup konsumtif, si dia mau hanya instan saja, kai dage harus silakoken? Kekelengen ni Dibata, anakta si nguda e di dalam dunianya sebenarnya anak-anak yang kreatif. Ya, si berbeda kal cara menampilkan akan pikiran mereka, program mereka dalam kehidupanna, sebab ia enggo zaman dunia milenial. Uga kita sebagai Moria banci ngidah dingen ngaloken hal si bage rupa. La kinlah kerna berbeda dengan keadaan kita, berbeda dengan cara berpikir kita, enggo siakap majusa ia. Ia enggo majusa kena ena, program kena enggo majusa, la banci. Ya, padahal mereka punya kekreatifan yang mungkin jauh berbeda dengan kita. Artina kekelengen ni Dibata natang-natang kegeluhen selama tidak bertentangan dengan kebenaran firman Tuhan. Mari arahkan mereka, dorong mereka, beri motivasi, beri ruang bagi mereka untuk terus memberikan ide-idenya untuk kemajuan gereja kita, untuk kemajuan kehidupan mereka. Selama tidak bertentangan dengan firman Tuhan, beri ruang e man bana. Segelah memang tuhu-tuhu dia juga menggali akan kekreatifan mereka, keahlian mereka untuk kemajuan gereja, juga untuk kemajuan masa depan. Bage ka pe kekelengen ni Dibata, i tengah-tengah kegeluhenta nitandai i jenda bahwa anak si nguda ketika tidak diperhatikan akan kebebasenna, banci jadi kebablasan, si mungkin akan menjadi penyesalan man bana kenca ia metua. E maka kekelengen ni Dibata, alu bage hadirlah dalam hidup anak si nguda. Hadirlah dalam kehidupan Permata. Hadir dalam artian memberi perhatian bagi mereka. Ketika mereka masih berjalan dalam jalan Tuhan, tetap dorong ia untuk terus berkreasi dan berkreatif. Tetapi ketika kebebasenna e enggo menyalahi, enggo ia mulih jam 2 berngi erkiteken pulung, misalna. Enggo ia lanai ngerjaken tugasna, misalna. Enggo lanai ikerjakenna akan dahinna sebagai pendidikan, pendahinna si deban. Enggo perlu kita reh guna mendampingi dia, mengarahkan kembali dirinya untuk bisa kembali ke dalam panggilan utamanya, yaitu masa depan yang baik. E maka kekelengen ni Dibata kita kerina Moria. I tengah-tengah geluhta kita sebagai nande, mari sidampingi anak-anakta, sitatang-tatang kegeluhenna, segelah ia menjadi generasi yang membawa berkat di dalam kehidupan keluarga, gereja, dan masyarakat. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami man bandu Tuhan, i bas katandu si banci dengkehken kami. Sampati kami guna makekenca tengah-tengah kegeluhen kami. Ras kerina anak-anak kami si nguda ipasu-pasundu, anak-anak kami Permata ipasu-pasundu, segelah jadi berkat tengah-tengah geluhna, kami pe ngasup natang-natang kegeluhenna, selaku nande, selaku Moria. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin.